Джабирас дуьйцу, АллахӀ реза хуьлда цунна, вай пайхамаро элира аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «كل ما أسكر حرام», хӀора корта бахош йолу хӀума хьарам ю боху пайхамаро. «وإن على الله عز وجل عقدا لمن شرب». И милла верг, милла валахь и корта бахош йолу хӀума, цунна АллахӀо йина чӀагӀо ю: «المسكر أن يسقيه من طينة الخبال». ТӀийнатул хабал олуш йолу хӀума цунна малор ю аьлла. И пайхамаро аьллачхьана сахьабачо хаьттина: «قيل وما طينة الخبال؟» ХӀун ю и тӀийнатул хабал, хӀай Делан элча, аьлла. قال, пайхамаро аьлла: «عرق أهل النار», жоьжахати чу бахана нехан хьацар ду иза аьлла. АллахӀо чӀагӀо йина къаркъа мел волу, корта бахош йолу хӀума мел волу стагана жоьжахати чу бахана болу нехан хьацар мелор ду аьлла. «أو عصارة أهل النار», я жоьжахати чу бахана болу нехан боьхалла мелор ю цунна аьлла. Церан къинош церан дегӀа чуьра хьадаьлла долу фискъал малор ю цунна аьлла. АллахӀо йина чӀагӀо ю. Яра риваят дийцина шуна имам Муслимас. Достоверный хьадис ду яра шен бух болуш. «ومن تاب تاب الله عليه». Амма тоба динарг милла валахь, АллахӀо цуьнан тоба къобалдер ду. «وتوبوا إلى الله توبة نصوحا», боху АллахӀо. АллахӀе делаш тоба даггара. Даггара тоба динчунна АллахӀо тоба къобалдер ду. Амма тоба а ца деш, къаркъа мел а волуш, АллахӀна дуьхьал воьдахь милла валахь, цунна АллахӀо йина чӀагӀо ю, цунна жоьжахати чуьра нехан хьацар мелор ду аьлла. И хӀун бахар ду, цу жоьжахати чу и гӀур ву бахар ду. И ваханчул совнах чу чохь Ӏаш болу ахӀлий хьацар мелор ду АллахӀо цунна. АллахӀо ларвойла хӀора бусурба стаг цу Ӏазапах.